Dibuka dulu jo sigalang layo ari. Insan jauah. Anak rang jauah, oh, tambangan lalayo. Ai, lalai, ai. Ampun baribu kali, ampun alai, ampun sabaleh yo ka. Palo anyo baduduak di sese malam kini alai, lah sembayai di mayo kini alai, lah Tuhan ai. Tinggalan tadanga Tuan mah urang babaliah hinggo jalan alai, urang babaliah hinggo jalan alai. Tuan ai di manyo alai, lah sembayang. Oi, nan pai jo hati rusuah dek mak, nan tingga kanyang tak makan alai, nan tingga kanyang tak makan alai, lah Tuan ai ragu den inyo alai, lah sembayang. Kok tahu kaki ka luko, amak indak den lalu tapi parah alai, indak den lalu tapi parah alai. Lah Tuan ai di manyo kini alai, lah sembayang. Sadang den naiak kareka, iyo den mah nan dek kanduang kareka indak alai. Tuan ai kareka indak alai, lah sembayang ragu den dinyo alai, lah sembayang. Kalalawa di Pulau Rimbang, mano ruso mati tadabiah lai. Onde mati tadabiah lai. Lah Tuan den di mayo kini alai, lah sembayang. Ai ko gawa buliah ditimbang, mak, Mako salam pun nan labiah lai, onde pun nan labiah lai, lah Tuan den di Mayo kini lai, Tuan ai. Dibuka lagu jo Singgalang, baitu gurau nan biaso lai, onde lah nan biaso lai, lah sembayang di Mayo kini, alai lo Tuan ai. Oi, nan tasabuik baralek gadang, alek gadang mancaliak awan. Ko dapek, oi, mamakainyo. Gunung ko dapek, dek mamakainyo. Oi, nan tasabuik baralek gadang, alek marapulai jo anak daro. Gunung ko dapek basandiang duo, gunung ko dapek dek mah basandiang duo. Tatagak rancak mak palaminan, tampek basandiang dasi anak daro. Eloklah niaik pangalek di lansuangan, pado diginyang bayang-bayang juo. Pado diginyang bayang-bayang juo. Oi, nan tasabuik baralek gadang, alek marapulai jo anak daro. Sadang mancaliak awak lai sanak, kulah ko dapek mak mamakainyo. Kulah ko dapek, ko dapek mamakainyo. Santano dapek dek pilin bapilin, den bala batu dek mak den pilinkan. Tarago dapek dek kirimlah bakirim, den bala jantuang dek mak den kirimkan. Den bala jantuang dek mak den kirimkan. Tasirah tagak si palaminan, tampek basandiang si anak daro. Oi, bara bana ka taguah iman, oi, dek mamandang ka rusak juo. Oi, dek mamandang ka rusak juo. Ondeh mananti rila, urang ondeh malai iduik mananti rila urang. Adin dinai tuan nai iduik mananti rila urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto Saluang Dendang Cipago Talang Merdeka. Ya, masih dalam suasana peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia nan ka-77. Malam kini ko, Saluang Dendang Cimpago Talang akan manghibur dunsanak kasadolahnyo, ambo Yel Malai. Ado Ai Cimpago, ado Gautama, dunsanak kasadolahnyo ko lah kami pelestari seni tradisi. Kito kambangkan seni tradisi, mode iko kito bisa baru. Dunsanak, salamaik malam, samalam kini kito sapo-sapo dunsanak kito nan lah hadir, nan lah datang, nan lah tibo, tolong bantu share-share, bagikan ka grup-grup Facebook nan ado, baiak nan di kampuang ataupun nan di parantauan. Jan lupo tinggalkan like dan komennyo. Ah, tu ah. Bintang kito kosong baru, co nan biaso, kito tetap bertarget bintang 2,5, 2.500. Untuak samantaro bintang kosong. Salamaik malam, Mak Darwin Sikumbang, tikala hadir, Mak Sabarek Nan Sati, nakan Mak Sabarek Nan Sati, Cikgu Malai dibarikan lagu panaragaan, lagu untuak dunsanak kito di bawah. Larinyo. Kak Sutan, salamaik malam. Bunga Aisyah, Sari Murni, Edi Zulfi Mardi, Yesi Retno, salamaik malam. Mak Darwin Sikumbang, Rizal Muda, Rizal Mersing, Zulfan Islami, Sikumbang Agam Tuo. Zulfan Islami Sikumbang Agam Tuo. Selamat badendang pencinta saluang. Bunga Aisyah, selamat malam. Mak Darwin Sikumbang, Zulfan Islami Sikumbang Agam Tuo. Selamat malam. Mak Katik Majindo, Mak Sabarek Nan Sati. Jadi untuak dunsanak ambo, ko katidiang lapiak guru SDCT samalam suntuak basamo mangkok manjadi BRI Elmi Idrawati 5542 01027921539. BRI. Uda Depi Sar Caniago, salamaik malam. Mak Freddy Freddy, ndeh, ka mano mamak lah bara minggu ko? Mak Sati, Mak Rasid Furkan, Pak Palu, salamaik malam. Pak Palu ka mano-ka mano se ko lah acok talambek. Bang Alek, waalaikumsalam, cinta sedunia SDCT. Citra Baharuli, selamat malam. Pak Anwar Effendi, Edi Zulfi Mardi, sapantun biduak ketek tu. Selamat malam, Mak Freddy ambo, moga sehat selalu bersama keluarga di Banten. Mak Rafisal KB, selamat malam. Ah, Pak Irzon Irzon, kama sajo, ndak ado mancogok-cogok. Atau. Salam, salamaik malam, sanak sapagurau, salamaik Utri ke-77, As'ad Marta. Atau. Bantu share-share. Saluang tibo, kantuak tibo, ah, lalok dulu Bang Alek. Ah, kok lai nampak jo beko tombol bintang sambia lalok buliah dikirim. Mak Darwin Sikumbang, lagu Ratok Pasaman, ciek. Alai, alai. Pak Saye agiah bana samalam kini, Bu, iyo, iyo. Pak Wirdi, salamaik malam, Mak Katik Majindo ka Sawah Rawang, naiakkan ciek malai, makasih. Anwar Effendi. Ayo, tangga kamari, tangga. Mantap banget ya. Citra Baharuli, assalamualaikum dunsanak sadonyo. Mak Katik Majindo, SDCT semakin di depan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Zulfan Islami Sikumbang. Salam Mamak Denai, Mak Katik Majindo, jo Nyi Ombak, Mamak Harimau Agam. Pak Irzon Irzon, selamat malam. Pak Zulkarnaini, assalamualaikum, selamat baguru SDCT, semoga sukses sampai selesai. Amin, amin, rabbal alamin. Salam-salam pado mamak sarato dunsanak nan lai monitor malam kini. Good, kecek Pak Anwar Effendi. Cinto lai tadorong ka anak dendang, saku sarawa lah tabuak pulo. Pak Irzon Zon, salamaik malam, Bundo Malai, yok, Bang Alek. Ah, lah gawa Bang Alek malam kini nah. Kau lah, Ken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mamak Denai Perantau Palu. Alizar Kumango, selamat malam. Arizal Isan, Afrizal Isan, assalamualaikum, selamat malam, SDCT Palembang hadir. Merdeka, yap, merdeka. Depi Sar Caniago, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sanak paguyuban SDCT sadonyo, semangat 45 nakan iyo, Mak, tetap semangat 45. Mak Darwin, Nyo Ombak, salam kembali Harimau Agam, Depi Sarcaniago, salam merdeka, Asad, salam malam, selamat malam sanak pagurau, selamat HUT RI ke-77. Satu. Ha, baliaknyo liak. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo minta lagu Situjuah Banda Dalam, Zulfan Islami Sikumbang Agam Tuo. Dunsanak kasadoalahnyo, informasi nan tadi lah dicubo-cubo magawai, lah dicubo-cubo manghubungi Dason Sauak, ternyata beliau free atau nan ndak barisi tu, pertamo janjinyo tanggal 13 September, tu tibo lo WA sanjo cako, barisi pulo 13 September. Baa di kito nan basamo ko ah? Tadi dilempar di WA. Ha. Hanyo sabagian kecil se nan manjawek. Jadi, baa dek kito nan basamo ko lai, kalau kito ka manantian Dason jo Eka Sutai yo lewat dari tanggal 13 September. Tu baru ado hari kosongnyo. Ah, tolong komen di bawahnyo sambia manunggu-nunggu bintang. Bintang awak kosong baru, penonton awak 164. Amanyo komen dunsanak. Bantu komen, terutamo Pak Wirdi jo Mak Sa Barek Nan Sati, Nyi Ombak, Pak Palu, Mak Freddy, Mak KB, Pak Anwar Effendi, ha, tolong dek kito nan basamo. Masalahnyo ado lah batelepon ambo, tolonglah bagurau. Jadi, kito siap sajo di siko, tantu siap pulo personil nan ka dihadirkan gitu. Ha, tu. Jadi informasinyo untuak Dason Sauak jo Eka Sutai, free-nyo lewat dari tanggal 13 September. Mulai dari kini sampai 13 September tu nyo full. Itu informasi. Informasi nan ditarimo lah di-chatting tadi di WA pribadi beliau. Itu informasinyo. Baa dek kito nan basamo. Karano tema kito dalam rangka mamariahkan HUT RI, jadi inyo kok dapek ko ayo di lingkuang jo 17 Agus ko. Abah, kami lemparkan kini kapado dunsanak nan hadir nan lah tibo. Bantu komen. Pak Usman 75. Bintang. Terima kasih Pak Usman, 75 bintang. Zulfan Islami Sikumbang Agam Tuo, sasuaikan sajo jo jadwal nan ado kosong. Ha, kalau disasuaikan, satangah bulan lai manunggu. Baa dek kito nan basamo. Kalau setuju nak baa, tolong komen dunsanak, tolong komen supayo jan ado beko telepon-telepon pribadi, rancak awak duduak basamo ah. Beko kalau ditelepon pribadi, nelpon lo nan iko beko nyo. Lain singgah-singgah beko, lain lo sampai nah. Cak mode iko di siko lah. Duduak barapo awak malam kini? Manyo komen dunsanak. Tolong dipantau komen-komen dunsanak awak. Bia nak samo kadangaran. Nah, jadi ndak ado dusta di antara kita dah. Manyo ko ah. Mantap eh. Tu sih. Eh. Terakhir lah. Baa sanak. Cari yang lain. Cari yang lain. Ha, komen yang lainnyo baa. Tolong bantu komen sanak, supayo ndak ado, alun juo gurau lah doh. Pitih lah bakirim, alun juo gurau, ambo takuik, ambo takuik dek pitih-pitih tu. Di tolong dunsanak kasadoalahnyo komen malam kini, a jalan terbaiknyo. Baa jalan dek kito nan basamo. Cari. Ado duo, kalau iyo Son Sauak jo Eka Sutai awak tunggu arinyo. Arinyo kosong, awak harus manuruik jo inyo. Ha, sampai awak butuh. Ha, baa sado, baa dunsanak, baa kok diam se ko ah? Jaringan atau baa ko? Jaringan, Bu. Ha. Komen, komen, komen. Wak tunggu komen Nyo Ombak, kalua komen Nyo Ombak. Supayo Nyo Ombak jan japri juo beko lai bilo bagurau samalam suntuak, Mak KB, Mak komennyo. Informasinyo, Dason Sauak jo Eka Sutai, nan perai di ateh tanggal 13 September. Mulai dari kini sampai tanggal 13 nyo full. Ha, tu informasinyo. Ndak ado nan komen doh. Apo lai? Ndak ado nan komen doh. Kalau di mamak cubo cari jo bicaro kapado kito nan basamo, kalau lamo bana beko basi gulai tu sanak, dak dapek cubadak kantang jadi juo, ha, tu ah. Tu usul Mak Freddy tu ah. Pun nan dapek deh. Tu usul Mak Freddy tu ah. Kecek Pak Anwar Effendi, kok dicari nan lain baa kito dunsanak tu ah, tu ah. Tu ado lo tu ah. Ado lo usul mode itu tu ah. Cari sajo yang lain lai, lamo bana September tu, tapi edisi HUT RI. Yo ah, kan iyo tu, buliah. Sasuai jadwal kosong so lah, Cikgu. Kebetulan Bang Alex sadang kosong lo. Malek ko. Sayudin Sihombing ikut gabung ya ni, yop. Selamat bergabung, Sayudin Sihombing. Ah, baa dunsanak. Mak Sati. Mak Sati, Pak Palu. Pak Wirdi, tolonglah komen ah. Tolong komen ah. Tolong komen Mak Sati, Pak Palu. Kan lain, lain nan senior tu, ya. Ah, kan itulah dia nyombak. Beko kalau diputuihan surang, ah, tu nak lo rancak kesannyo. Beko mako awak lempar ko, duduak baropok awak malam kini ko, ah. Kito cari kato nan sasuai. Ah, kito cari kato nan sasuai. Kok ndak hari Selasa, hari Kamisnyo awak bagurau samalam suntuak. Hari Selasa tanggal bara tu? Tanggal hari Selasa, lai pasti ai. 20, 21, 22, 23, yo. 23 Kamisnyo. Baa kok harus sound sauak tu bana, ndak? Indak harus sound sauak tu kan kesepakatan awal, Mak KB. Kesepakatan awak awal kan sound sauak, sutai. Kan itu kesepakatan awak. Ternyata urang ko ndak kosong doh. Ah, itu ah. Ah, kan kini ambo lempar ko, apakah kita cari yang lain atau harus menunggu, itu kecek ambo. Ibas, terima kasih Ibas, 75 bintang. Alunnyo mandakek-dakek Ibas kamari lai. Basril Bas. Apak lah komen, mungkin terlewat. Cek, cek, sound. Satu, cek. Cek satu. Apo kok harus sound cauak tu, kok yang lain baanyo? Ayo, itu yang ka kito parambuan, Mak. Pak Palu, yo dicari sajo nan lain sajo, nan lain. Atau, ambo ado lo ide. Kalau memang harus dakek jo Hari Merdeka, tantu nan maisi sasuaikan jo wakatu. Artinyo awak manantuan harinyo, dicari sia nan bisa maisi. Ayo, tu batua yo tu. Irmawati, kami mandukuang, yo, yo. Apak lah komen, tapi mungkin terlewat dek cikgu. Yo, tolong caliak cek komen. Ndak bertemu. Pak Palu. Uda Nafriadi Kelumpang Jaya, assalamualaikum, salamaik malam, ni malai talambek mancogok yo. Talambek ndak baa doh, ndak tibo ndak buliah. Edison, konsekuen SDCT, kalau mau lanjut tuka manga ka ditunggu nan ndak pasti. Ha, suai. Mak Freddy, kok dapek jan lewat bulan Agus ko nakan yo. Kok dapek kan yo cawak do, Mak, ah. Nan dari Agam baanyo, Buyel, di ma lokasinyo ni, Yel? Di Selimpek Alam. Panyo Air Dingin manyimak se lah Desmawati yo. Cari yang lain. Kato buliah dicari sajo nan lain kan mantun do caritonyo. Kok dapek di lingkuang Agus ko, buliah dapek samo Utri. Kok bisa usahokan malam Minggu nakan. Kok bisa usahokan malam Minggu yo. Assalamualaikum, Buk Malai. Pasal sakato yok, mau gabuang yo ni. Nah, ado ide ambo, ko ado sanak ah. Lah, kalau Eti Cania samo Emlia Cimel, baa agaknyo? Tolong komen dek dunsanak. Anyo viral lo tu mah, artis papan atas lo tu. Ah, halo, halo, cek. Tu mic lah rusak lo tu. Ba Mak Sati, Pak Wirdi. Ni Eti Cania, si Mel Cimel, sia namonyo? Amelia Cimel. Tu artis papan atas lo kini tu. Sia tukang saluang Ni Eti ko? Darusli. Nyo juara satu patang nah di Kabupaten Solok. Baa dek dunsanak kasadoalahnyo. Malam Minggu bisuak so lah, Cikgu, bialah Bang Alek jadi bintang tamu, ongkos pesawat pulang baliak, hotel tangguang di SDCT. Dijamin pasti rami. Masalah hotel jan cameh Bang Alek leh. Di pondok kami ko a nan ndak ado ko, aia pincuran ado. Ah, ka paniang bana Bang Alek. Kalau dek ambo manuruik sajo malai bak kato urang, ka mano loyang ka bakelok liliang di sinan manuruik ayo. Wirda baa yo lai ado wakatunyo. Nyo kok dapek saungguak-saungguak nai Pak Anwar Effendi. Jadi kalau ado disangka, disangka se supayo awak ndak kocar-kacir dek nyo. Ko nan ide ambo lo ah, ko Wirda kan lah pernah awak naiak siko ko, ko alun pernah naiak lo baa nyo. Mantap juo tu nakan Mak Sabar Enang Sati, Cikgu Malai. Ko Mak KB sasuai se nyo nakan nan ka badendang juo nyo. Nakannyo nan ka badendang. Ah, baa dek dunsanak kecek. Pak Palu, Pak Palu ko baa kok terlewat se komen liau ko. Ndak ado balau lah. Kalau Eli Patoli. Kalau Eli Patoli jo Amelia Cimel baa nyo sanak atau ado lo usul. Eli Patoli jo Amelia Cimel baa nyo sanak. Amelia Cimel ko di Solok, Pak. Pak Palu. Nelly ko di, Nelly di Sawahlunto, ya. Hendra Kuto samalam nyimak se dulu. Iyo, kito maajo manih, kito mancari kato sapakaik ko ah. Kalau tukang saluang Arjuna Alinsky atau Uda Rusli, mantap mah, Cikgu. Uda Rusli lah. Kalau bisa Uda Rusli lah, nak baklasik-klasik awak. Uda Alwan Ria, salamaik malam. Batu, baa rancak ko ado usul ko ah, kecek. Ko usul kami lo ko ah, Uni Eti Chania jo Amelia Cimel. Ado usul Mak Gawai, Eli Patoeli jo Amelia Cimel. Baa dek dunsanak nan lain? Cari. Yo, kalau iyo tu, tu kalau malam minggu bisuak urang tu pasti lah barisi tu. Berarti malam minggu bisuaknyo, malam minggu bisuak atau hari Kamisnyo, pokoknyo dalam minggu bisuak, wak pastikan tu wak telepon urang tu bisuak dulu. Mak Sati jo Mak Wirdi, Pak Anton, tarimo barasiah se lah, yang penting kito bagurau lamak. Mamak ikuik jo pilihan akan, tapi cubo danga pulo saran dari Pak Uje jo mamak nan lain, tamasuak mamak nan di Malaysia tu. Yo, komen-komen, dunsanak. Mohon komennyo, baru awak lanjuik gurau awak ko, lah dapek kato sapakaik bako ah. Picak kok buliah dilayangkan, beko bulek lah buliah digolongkan bagadendang awak lai. Paniang awak deh, lamo na kato sapakaik ko. Jambi hadir yo, Pak Darmansah. Bantu share-share baliak lu. Bintang awak 150 tu. Ako Bang Alek ka jadi bintang tamu lo yo. Kalau Uda Rusli mantap bana, Buya. Itu juo Bunda Eti Chania mantap mah tu. Oke. Nan lain baa, nan lain. Kan banyak awak ko ah, 152 urang manonton, nan komen batigo se nyo sanak. Tolonglah, Buya, buliah capek awak gurau ah. Maswan, Iwan. Deyong Koto, samalam Deyong Koto. Ma, Pak Uje ko lah, Eli Patoeli dari Sawahlunto nyo punyo oto, bisa lansuang mambaok Amelia Cimel lansuang. Nan kami manyarah sajo kan Cikgu Malai kan mantun caritonyo. Nyo bitu Mak Satia, iyo manyarah, api jan beko ah. Rumah sudah tokok babunyi. Ado mueh. Takuik awak mah. Tu mako eh, jan manyarah, Mak. Awak cari se lah kasapakatan, kato sapakaik malam kini ko ah. Ambo manyarah ko, ambo takuik lo ah. Setuju sae kami nyo, ambo lah samo di dalam tu, Bu Yel. Assalamualaikum, Bu Yel, baru bisa monitor karano baru baliak dari musala yo. Kalau nan lah pai, jan dijapuik. Kalau nan lah pai, jan dijapuik manjono baa iko. Baa ko? Padang Panjang hadir sanak. Basri, Basir Lastri. Kawan Bunda Eti Chania sajo nan dicari, Bu Yel. Padang Panjang hadir. Ampai se lah, Bu. Ya. Ibas bilo kamari, Bas? Gurau samalam suntuak kamari yo, Bas. Kami tunggu bana kehadiran Ibas ko di bawah Bukik Okoh, ya. Di bawah kaki Bukik Okoh. Ndak bajalan komen doh. Ha, pasti urang banyak komen ko mah. Iyo. Mudiko se nyo tanang-tanang ah, aka lek ah. Tu ah. Penonton 170, nan komen batigo se nyo. Ba Malek. Jadi, dunsanak ndak dapek kato sapakaik malam kini ko, bisuak malam awak gurau liak mah. Mancari kato sapakaik ko ah. Iyo. Jan lupo, jan lupo dunsanak. Lagu Sawaliak Cik Niyot. Ah, beko-beko lah awak kandak lagu. Komen nan iko ko lua sia ka hadirkan gurau samalam suntuak. Iwal. Wakatunyo minggu nu muko. Batiar Mandai setuju. Lah, dunsanak. Sia nan lai satuju Eti Chania jo Amelia Cimel? Tukang saluangnyo Rusli, tolong komen di bawah. Sudah tu, sia nan satuju Eli Patueli jo Amelia Cimel, komen lo di bawah. Awak cari nan banyak suaro, langsuang difinalkan. Mantap, di Malaysia setuju saja kami. Lampung hadir, semangat ni. Sato ciek, Buk, Solok Limau Lunggo, yo. Banjarbaru hadir, Kalimantan Selatan, Anas Malik Malik. Lanjutkan, sanak. Iyo, yo, lanjutan ko. Tapi komen nan iko lu. Jawablah, sanak. Mulailah, lai. Ya. Basril, kito mancari kato sapakaik dulu. Mancari kato mupakaik untuak bagurau samalam suntuak. Ah, sabalun dapek kato mupakaik, saluang ko ndak bisa babunyi doh. Tadi komen mamak ndak lo tabaco, yang partamo komen. Jam baru bukak, iba lah, Mak. Namo di iko se nyo, Mak. Ah, ndak dapek di kami doh, ah. Ishak Malim Mudo, Dharmasraya hadir, Sari Murni, awak mangikut aja ya ni yang terbaik, ah. Mantap, Deri Wanto hadir. Amelia Cimel samo Emilia Caniago se lah, Buk. Ah, udah kecek udah basa sakato tu, ah. Kok dapek kato dibaok Wirda ka Salimpek, pintak kami di nagari jiran, Cikgu Malai. Usul dari Mak Gawe, Eli Patueli jo Amelia Cimel. Eti Chania dan kawan-kawan suai ambo. Uda Rusli Group mantap juo tu ni. Uda Rusli ko di kampuang baliau, Cikgu. Afrizal Tanjuang, lah lambuik lai padang nan cogok. Nah, nyo biko dunsanak ah. Mangko diambiak pintasan dari Solok, karano ongkos oto awak alun ado lai doh. Wak untuak pambayia urang. Tapi kalau dari Solok, tantu bisa dipangkas ongkos oto dari Payokumbuah. Nah, itu makonyo ambo mangusulkan tadi. Jadi, iko dari segi biaya tu, dari segi dananyo. Ya, karano katidiang Mak Sati, iyo sabanyak nan tatulih tu barisinyo. Ha, tu carito eh. Jadi, untuak samo-samo kito maklumi, kok dapeknyo searah seh. Ha, kalau dari, kan nan ongkos oto awak kan alun ado lai ko doh, ha. Kalau patang dianggarkan urang nan patang tu, kito alun punyo ongkos oto lai doh. Jankan untuak konsumsi malam, itu nan kito ituang baru tu honor pendendang. Jadi, untuak kini kami usahokan kok lai dari Solok kan bakurang tu. Kurang untuak bisa tu untuak ongkos otonyo. Ah, itu maksud ambo. Ah, itu alasannyo. Malam minggu bisuak so lah, Cikgu, bialah Bang Alek jadi ka bawah lo nyo liak. Ndak masalah, salah tangan ni. Tuh, sinyal. Amelia Cimel nyo ado oto mah. Iyo, Neti Chania tu nyo ado oto lo tu. Assalamualaikum, salamaik bagurau dunsanak yo, Pak Madi Sutan Mantari. Jadi baa ko dunsanak ah, yang ma ko? Kok buliah yo dibaok Rajo Klasik Wirda ka Bukik Okoh tampek oto bapesong. Berarti kalau Wirda awak harus dari situ se lo sadoalahnyo, Mak. Kalau dari Wirda, kalau dari arah ka situ tu, harus wak kumpuan ongkos oto dulu. Pitih kito alun cukuik lai doh untuak ongkos oto. Alun bisa kito manelpon lai berarti itu doh. Tapi kalau lai arah dari Solok, ha, itu lai baa dek awak nan basamo. Tolong komen. Kalau Wirda den Ayan harus sapaket inyo dicari dari situ. Ndak jadi kito, ndak jadi Eti Chania. Iyo, baa Wirda lo jo kawan-kawan eh. Nah, tentu wak tunggu isi katidiang ongkos oto dulu, karano Wirda tu lebih melejit bayarannyo dari nan lain. Comel dari Samalunto. Alun dapek, alun dapek kato sapakaik dek awak, berarti ado beberapa bayangan. Jadi, kito tunggulah konfirmasi baa nan rancaknyo. Nah, berarti ado tigo tu, ado Wirda, ado Eti Chania, ado Eli Patueli, ado Amelia Cimel, berarti ampek calon tu. Tambah tukang saluang, tambah oto, anam jadi jo oto. Kalau Widya jo Sri baa nyo, Bu, ya? Ah, tambah ciek lai, jadinyo salapan. Dari Solok se lah, Bu, ya. Baa dek awak nan basamo lai tu, lai tu. Kalau, namonyo tu, pertimbangannya tu mah itu. Kalau dari Ekasutai kan Payokumbuah tu. Arah Payokumbuah jo Batusangka, kito harus manunggu isi katidiang untuk ongkos dulu. Alun tamasuak konsumsi awak lai. Nan ado pitih di tangan baru untuk honor pendendang. Alun masuak rokok e lah dah. Ah, tu carito e. Ata. Alun dapek kato sapakaik, kito guguah dulu talang saruek. Uni Eti Caniago, salamaik malam ni. Sehat sageh selalu. Ta. Mancari kato sapakaik ni. Tarmasuk nominasi lu ni, ah, di SDCT. Zie. Uni, salam badunsanak, Ni Eti. Bantu share-share baliak, diagiah dulu ka dendang-dendang nan lah di-request di dunsanak kito. Indak, Mak. Ambo memang suaro ambo ko kareh, ndak ado ge ambo naiak gulo darah doh. Suaro ambo tu nan mode tu nah, dari kecik-kecik lah sampai kini, ah. Yo kareh suaro ko, di curang bangih se. Kok bisa lo? Mamak setuju Eti Cania dan kawan-kawan akan tu. Jadi, Mak, kito tunggu. Kok dipanuahan katidiang dulu, baru dicari anak dendang, barati malai. Suai jo. Ambo nan ambo takuik Mak Katik, ko pitih lah, ambo ditelepon apo ko takuik ambo Mak Katik. Alun nyo gurau, alun nyo gurau. Kan seolah-olah ko takuik. Ah, abih pitih alun nyo gurau, takuik ambo. Itu makonyo. Jadi alun panuah katidiang, alun lai doh. Alun lai doh, Mak Madi. Cuman ambo kawan-kawan, ambo pabata-bata, kok lai di bulan Agus ko baa caronyo itu ah. Kok nan katidiang nan sasuai apo alun panuah lai doh. Rancak tu, Bu, awak nonton ajo, Bu, awak dari Sawahlunto. Dak ado, dak ado ongkos, dak usah lah dipasuan, Cikgu. Cukuik si Aai, Bang Alex so diparancak, Bang Alex. Ako lain lo dinyo. Bang Alex ko. Bu Malai. Mak e samo Sri, Padang Data se lah, Bu, basaluang man Padang Panjang. Ha, tu labiah babayo lo tu, Mak. Katidiang Mak Sati ko dah basa. Kami sabananyo banyak, Mak. Nan hebat-hebat tu banyak lai. Katidiang Mak Sati baa caro ah. Ha, tu ah. Ha, itu masalahnyo. Terima kasih, Mak, 100 bintang. Nakan Mak Saf Barek Nan Sati, Cikgu Malai, bia ongkos oto Mak Harimau Agam jo Mak Saf Barek Nan Sati nan manangguang. Malam juo Singo Lalok. Ha, tu ah. Jadi kalau mode itu baa, sia anggotanyo tu itu lai, Mak, ah. Kami narimo barasiah se lo siko ah. Baa dek Mamak tu ah. Kok usul ambo mah nan itu tadi lah ambo kecekan ah. Amak Gawai lah ado lo usul. Ha. Jadi sambia duduak-duduak, sambia bamanuang-manuang kito, bintang kito baru 250 baru. Kalau soal pitih, ambo picayo sajo ka malainyo. Ba picayo ba, Mak ko. Kirim lagu, Cik, untuk Angku Sarian. Bogor Timur hadir, Cikgu, bawaan lagu Padang Magek Basiang, Cik. Padang Magek Basiang untuk Pak Dafrizal Daf. Ya. Lah, lah bara lagu masuak? Acek Bunda Eti ko, sia yang manyuruah itu yang mambayia, Buya. Iyo ni. Iyo tu iyo dah ni, suai bana tu. Ah, tapi dek ni ah, sapandai-pandai mancancang, tantu andasan juo nan ka luluah. Ah, itulah pituah urang tuo-tuo nah. Dak ka makapai awak tu. Kalau katidiang kito sarahkan ka Mak Gawai. Ya. Mamak KB Sungai Lasi sasuai senyo di nan baik ya. Kama lai lagu? Awak dendang awak ciek lu, nak jan naiak gulo darah. Singgalang oyak kapua, Padang Magek oyak ambacang. Ya. Didaki baliak ka Singgalang lalai, ai, lalai, ai. Biduak ketek dilamun ombak nan hanyuiknyo ka hulu, dek ibo angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana Uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang hati, iman di dado diguncangnyo. Sadang di tangah biduak tiri, mungkin dah sampai ka subarang. Jo apo den nai sonsong riak, baa nyo biduak nan ka lalu. Bia kareh badai manimpo, niaik hati sampai ka tapi, dek takuik den pandayuang lapeh, dek ulah riak jo galombang. Pandangan mato samulonyo kini jatuah ka dalam hati, tapuak ko indak Uda baleh, alamaik den nai rindu surang. Sadang di tangah biduak tiri, mungkin dah sampai ka subarang. Jo apo den nai sonsong riak, baa nyo biduak nan ka lalu. Dalam galak taserak tangih nan lah coba manuang surang, takana buhua lah taurang, musim pabilo ka basatu. Basiang padi Padang Magek, basiang padi Padang Magek, disiangan anak mudo-mudo, disiangan anak mudo-mudo. Kandak buliah pintak ko lai dapek, kandak buliah pintak ko lai dapek, kato sasuai samalam ko, kato sasuai lah samalam ko. gadang magek, disabiak anak mudo-mudo, disabiak anak mudo-mudo. Kasih sayang ko, kasih sayang di siko hati mangko ibo, di siko hati mangko ibo. Ampek angkek parajo lintau, ampek angkek parajo lintau, parajo anak rajo Cino, parajo anak rajo Cino. Ubek lakek pantang talampau, ubek lakek pantang talampau, lah babaliak panyakik lamo, wai lah babaliak, oh, panyakik lamo. Lah jadi dunsanak kasadoalahnyo baliak, baliak. Baliak ka carito nan tadi baliak. Ongkos oto ditangguang dek Mak Sati 600 ribu. Patang ko ongkos labiah nak Mak Gawai. Nan tangguangan Mak Sati 600 ribu, beko kito tunggu katadian-katadian nan lain. Tarimo kasih Pak Madi 100 bintang. Jadi Mak Sati sia ka kawan Wirda ko, nyo Mak Sati. Nyo harus saropok lo, songgok se lo dari sinan tu ah. Tolong dikomen. Tolong komen, komen, komen dek dunsanak nan lain. Sapaket lo inyo manarimo barasiah kami di siko. Tacaguik-caguik ai bang mangirim bendera putiah. Tu iyo. Mak Endah, tukang saluang kito, salamaik malam. Ya, tukang saluang kito tu. Salamaik malam. Mak Rajo Endah. Salamaik bagabuang jo SDCT. Bantulah bagi-bagikan dah. Uda Erman. Lah, baa? Baa Mak Sati? Sia ka kawan nu? Bang Alek KO. Yo, Bang Alek pi lah bapindah kasiah kini. Tibo di kami KO se. Ha. Santa lai kami tuka kasiah lai. Uda Dayang Koto nampak dek kami tadi nah. Ya, batua. Salamat malam pulo baliak Mak Safri, anggota PKDP, tertanda Sutan Al, urang Sumando Piaman. Lah samakin lari sajo kah? Lah samakin dak ado se ah, 141 ah. Ha. Kalau Eka Sutai baa nyo malai. Pak Madi, Pak Madi talambek masuak yo. Eka Sutai jo Dason Sauak ko off-nyo lewat dari 13 September. Mulai dari tanggal kini sampai ka 13 September nyo barisi. Ha, tu carito no, lah ambo hubungi lah 2 hari nan lalu, baliau tu barisi. Kosongnyo di tanggal 14 September. Itu kok ndak lo ado, ndak lo masuak malam kini ya. Kok ndak lo masuak malam kini, tu full nah. Agustus, September. Tu ah, papan atas. Ko Mak KB Sungai Lasi sasuai se nyo ma nan sapakaik nakan. Rancak diduduakan bana gurau samalam suntuak ko dulu. Papanjang lagu sudah tu. Ha, jadi Mak Endah, bantu bagikan dulunyo. Boleh gebong awak Bangkinang, ya, Armanus. Salamaik malam. Ma Mak Sati tadi, Mak Sati, Pak Wirdi. Deh, mungkin komen ko ndak tabaco, mungkin ko panek-panek komen ah. Oh, sinyal, sinyal. Ma sinyal ko kah? Kamari duduak, Nyal. Eh, sinyal tadi urang pagunonyo pai-pai jo, ha. Oi, Nyal, oi. Eh, sinyal, oh, sinyal. Ha, nyo nok lai. Urang komen tu ah. Sinyal ko iyo bana. Ah, bapantun lo lah ciek dulu. Pado naiak lo gulo darah dek cek Makatik. Bagurau kito, bagurau, bagurau kito malam iko. Walaupun ka kariang aia danau, cinto batambah dalam juo. Ahai, ha, ko lah bedo mak dengong ah. Ya, semangat merdeka, Mak. Tantu dek awak tu do, Mak, ah. Ya, gaek batipuah, samalam gaek batipuah. Tapuak tangan gaek batipuah, Pak. Sinyal baulah lo ah. Bagaknyo. Sekedar saran, Bu Yel, kalau Ni Wirda sapaket jo Bu Eli Patueli, baa agaknyo, Bu Yel, iko hanyo sekedar saran. Buliah. Tantu kito hubungi lu ah jo dana nan ado ah. Tu isuak ambo agiah kaba lo liak tu itu. Ha, telepon Mak Gawai beko, baa ajaknyo, ha, agiah kaba dek Mak Gawai. Ha, itu caro eh. Mamastikan se awak tu dulu bisa lai doh. Antah nyo barisi lo sampai bulan Oktober gai. Nyo arinyo kini mah. Ambo sasuai se nyo Da Singo Lalok, pokok putuih kato sapakaik malam kini suai. Awak ndak setan. Awak ndak seto doh. Intang tamu sajo. Papanjang lagu sudah tu, Bu Yel, dari urang rumah Mak Endah. Andeh. Manonton baduo dah kini tu. Kalau baitu ambo satuju sajo pandapek nan banyak. Ni awak mintak lagu Indang Kerinci, yo beko lah mintak lagu. Awak duduak angko lu dah, Da Zulfahmi ah. Ko sinyal ko nyo pai-pai se lo. Ah, untuak malam minggu, saksikan live kami dari Padang. Ah, tapi awak ganti arinyo bisuak malam awak live baliak sambia manduduak ko ah. Ko ndak duduak-duduak iko ah. Malam minggu ulang lo liak. Iya. Bagai batipuah tah. Jadi untuak malam minggu bisuak kito ganti arinyo bisuak malam. Jadi dunsanak jan kama-kama, bisuak malam kito tetap di siko manduduakan untuak bagurau samalam suntuak. Ya. Ma Mak Sati tadi ya? Ado lo di dalam gua. Mak Sati jo Pak Palu gua. Sukma dinir balam jo rantiang. Kalau ako kecek Mak Gawai ah. Kalau manyarah samo Mak Gawai, beko nyo cari dek Mak Gawai pandendang nan ampek tio sajo, baa nyo dek dunsanak nan lain. Sabab salero Mak Gawai condong ka pandendang nan ampek tigo. Lai ndak baa kito nan basamo tu. Baa tu ah, baa dek dunsanak nan basamo tu ah. Dak do sinyal baulah do, Cikgu, senyum si ai sajo barasiah nampaknyo di Bang Alek. Main dak baulah sinyal. Biaso bintang 1000 sadiang baiko lah tibo ngah. Kini alun tu tando sinyal tu, ciri-ciri sinyal baulah. Apa ciri-ciri sinyal baulah di Salimpek? Bintang balek dak do nampak. Ah, tu ciri-ciri nah. Murzif Panduko Langit, sip. Yo, Wanri, salam aia tirih ni, yo, yo. Ah, baa nyo, andak baulah di Bang Alek tu ah. Bintang baa. Ndak ngarek doh. Tak berjalan dia. Salamaik malam, Uni, sehat selalu, Uni. Layokan lagu baburu babi tu ni jadi. Buru babi wak duduak ko lua, duduak parakaro ko baa. Mak Sati kama liau baa. Mak Sati. Oh, Mak Sati. Ma lah Mak Sati. Mak Gawai lah ilang lo, Pak Wirdi lah pai lo. Ah, Bang Uji Ramli kama ko lah. Mak Freddy se tingga lai. Baduo jo Mak KB, sinyal babiliang-biliang lah nyo. Gantilah Exis. Patang agak lancar. Ado Exis. Lah yo paket ibu. Ya, paket. Puta kan? Samuanyo baputa tu. Lah, kalau lah agak rami ko baru awak oyak lo liak. Ah, lagu awak lai. Oyak Ambacang. Manyo Oyak Ambacang tu? Sia permintaan? Mak KB. Oh, nak turun samalam nangko. Oi, awak rintang agak ka agak, dipotong kawan sakapalo, dipotong kawan sakapalo. Nan kanduang kandakkan lagu, nan lamak gurau samalam ko, nan lamak gurau samalam ko. Ambacang mudo nan katuju, malaleh bibia dibueknyo, malaleh bibia dibueknyo. Olai den timbo Banda Padang, biluluak juo nan tatimbo, biluluak juo nan tatimbo. Oi, dek acok kanduang oyak ambacang, lah taoyak ambacang mudo, lah taoyak ambacang mudo. Eh, bagurau samalam nangko, oh, mintaklah lagu nan taragak, oh, mintaklah lagu nan taragak. Oi, taoyak ambacang mudo, alah diparam tanah muah masak, alah diparam tanah muah masak. Ah, dulu su, Pak. Ah, talambek mak kabeh, oyak ambacang lah naiak. Ko usul ambo malai, ndak ka mungkin dapek kato sapakaik doh, sabab sabanyak awak, sabanyak itu lo pandapek. Jadi usul ambo sabanyak tu, usul atau komen nan masuak malai, piliah sajolah ma nan rancak manuruik malai dari sabanyak itu usul, saran, komen nan masuak ko cuman usul. Nah, iyo nak mak, panoh awak deh mah. Kalau lah dapek Wirda jo tukang saluang sarato jo ongko soto, bialah nan surang lai tangguangan Mak Gawai. Nan Mak Gawai kirimkan artis top yang sabana tenar alias artis papan atas. Ha, sia tu Mak Gawai? Rasio lo tu yo. Ah, beko japri denai sudah left. Ha, tu. Selamat malam, Rengat hadir. Ya. Wai nan bakandak, bakandak ka ngalau indah. Bialah kami nan kanduang lah mandendangan. Wai nan bagurau kini ati lah rasa, kandak baraso indak dipalakukan. Kandak baraso indak dipalakukan. Oi nan bakandak nan kanduang ka ngalau indah. Oi tanang-tanang nan kan. Oi bayie buruak nan kanduang ganggaman sudah. Untuang ko ado nan kanduang oi ka gunonyo. Untuang ko ado nan kanduang oi ka gunonyo. Ka ngalau indah nan kanduang Sabuah lagu bamintak, di Payokumbuah onde latak-lataknyo. Oi, nan bagurau ari. Pailang-ilang dek mak ati nan rusuah, bagurau saluang nan kanduang lah macam iko. Oi, tiok malam kami baati rusuah, sanang pobilo, pobilo ka tibonyo. Sanang pobilo nan kanduang lah ka tibonyo. Kok lagu perai ndak ado samalam nangko. Oi, apo lai bangalek nan bakandak. Oi, lah co iko pandangaran ko nan tibo. Onde lagu perai juo nan bamintak. Onde lagu perai juo nan bamintak. Isti, isti. Panjang, Bu. Kama lai? Panjang, Bu. Sapantun biduak ketek untuak Uda Edi Zulfimardi. Dangalah pasan dek Bang Alek, nan perai bakandak dendang, kami sapantun biduak ketek, ndak mungkin lansuang ka subarang. Kami sapantun biduak ketek, ndak mungkin lansuang ka subarang. Asa mulo badan ka lareh, dek ulang ko juo, badan sapantun biduak ketek, rintang dilamun ombak sajo, badan sapantun biduak ketek, ombak sajo. Lah dicubo manantang manuju pulau nan dicinto, antah bilo mukasuik sampai, ombak batambah gadang juo. Antah bilo mukasuik sampai, ombak batambah gadang juo. Dangalah pasan dek Bang Alek, kalua masuak malam ini, kami sapantun biduak ketek, indak mungkin ka sampai lai. Kami sapantun biduak ketek, indak mungkin ka sampai lai. Sakali lai ka Bang Alek, bagurau samalam nangko, apo ka tenggang biduak ketek, kapa gadang manggantikannyo. Apo ka tenggang biduak ketek, kapa gadang manggantikannyo. Pai bagurau saluang jo dendang, balagu rusuah samalam ko. Jua ketek binaso sajo. Iyai hati yo nak ka pulau, diamperi ajo galombang. Di siko hati mangko risau, bido tak mungkin ka subarang. Di siko hati mangko risau, bido tak mungkin ka subarang. Oh Tuhan nan Maha Suci, tanangkan riak jo galombang, nan nyo sampai niaik di hati, salamaik badan ka subarang. Nan nyo sampai niaik di hati, salamaik badan ka subarang. Ah, tu nyo. Lamak bana saluangnyo. Sero lo mandayuang biduak ketek ko, cek. Apolah, apo lo biduaknyo oliang-oliang tangguang. Bisa maambua ka dalam danau baduo jo si Aai mah. Eh, nan pangalek kurang rusuahnyo bagarah je. Gai batipuah siang malam. Salam nakan Mak Sabar nan Sati, Cikgu Malai di Lapiak Guru SDCT, Cinto Tajalin, Kariak Tanjuang Sani. Soal artis nan ka Mak Gawai kirim, jan diragukan. Pokoknyo artis papan atas alias artis mahal. Ha. Pokoknyo indak ka tatagun kandak dari dunsanak. Ah, tu kecek Mak Gawai. Jadi, berarti lah oke tu mah. Lah oke guru awak, tapi info pastinyo bisuak malam. Tantu bisuak kami parambuan jo Mak Gawai dulu, ndak Mak Gawai. Mak Gawai mancubo manghubungi tanggal bara dealnyo. Pokoknyo di bulan iko Mak Gawai jan lamo-lamo, paliang lamo malam minggu bisuaknyo. Ah, sabalun itu buliah. Am Caniago, samaik malam, baranang nak Aai jo Bang Alek lai. Ah, kama Bang Alek ka baranang-ranang? Iduik ketek. Iduik ketek, pandayuang patah lo. Ah, ndak mati tagak Bang Alek di dalam danau ko. Cek ndak saho lo danau apo, danau ateh, danau bawah ko lah, ah. Barang Bang Alek ko. Bang Alek, bintang baa bintang? Ado bintang awak lo. Bintang 3,5 baru. Bang Alek ko lai. Sumbarang se. Ba bintang Bang Alek, Bang Alek. Op. Kama lai lagu wak. Baa bintang awak Bang Alek. Kama lai. Ah, agiah Mak Darwin Sikumbang lu, Retok Pasaman. Naiaklah lagu Bang Alek, Cikgu baraja batoke ka Mak Gawai. Bako ka Mak Gawai lo baraja batoke, batoke ah. Toke tukang nendang. Jan diturunan lo Mak Gawai. Bang Alek ko banyak tingkah eh, ngah. Mak Gawai se lah sorang. Oi nan diagiah Retok Pasaman, baitu gurau samalam ko, bialah panek dek manantikan, namo kasuik dalam suangan juo. Bialah panek oi manantikan, namo kasuik dek lansuangkan juo. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandi rang mudo-mudo, uda kok lapeh nan dari tangan, taganti ka salamonyo. Uda kok lapeh nan dari tangan, indak taganti ka salamonyo. Oi, ciek tali dek bakirim bintang. Layang ciek tali awak tarimo, tapuak lami-ami, bilalang kupu-kupu. Kok panek den mananti, di siko den ragu. Tapuak ami-ami, bilalang ramo-ramo. Kok lamo den mananti, bia den baliak ka nan lamo. Simpang Lampek suko mananti, Padang Tujuah Dama Kopi Naga. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lai pueh mato mamandang. Ati nan harok yo harok cameh, cameh kok uda manyuntiang urang. Ati nan harok yo harok cameh, kok uda manyuntiang urang. Baraliah kasiah bangaleh kini, agak babeda samalam nangko. Mangirim bintang iyo ciek tali, alah basapi bangaleh nangko. Mangirim bintang hanyo ciek tali, basapi pulo ka kaluanyo. Oi nan bangaleh lapasan, nak lamak gurau samalam nangko. Sadang bakasiah bangaleh tinggakan, jo ciek tali sajo baumbuak malam ko. Sadang bakasiah bangaleh tinggakan, ciek tali sajo paumbuak malam ko. Oi nan bangaleh tangguanglah doso, suaro abihnyo ndak bakirim bintang. Barakan lamo kami banangko, indaklah pasti manunggu bintang. Ka lamo kami banangko, ndak ado pasti manunggu bintang. Tapuak lami-ami, bilalang kupu-kupu. Kok lamo den mananti, bia manangguang rindu. Tapuak lami-ami, bilalang ramo-ramo. Kok iyo kajo kami, jan ditunggu lamo-lamo. Mano lai? Pindah lah. Sabanta sanak, mati. Kalam sanak. Deh, lah. Apo? Apo lai? Tanjung Sandi. Tanjung Sandi. Mano sete? Bak denai pulo runtuangnyo. Rancak bananyo lai Sungai Batang. Oi, batuah juo mandaki tabiang. Oi, batuah juo mandaki tabiang. Sadang dunsanak indahnyo sayang, kunolah urang nan bakuliliang, kunolah urang nan bakuliliang. Oi, nan bangak dolu, malaki tarang PLN nangko, PLN nangko lah masatiai. Barakat lamo kami manunggu di bintang di samalam ko. Oh, samalam ko lah nan kaduai. Oi, nan di dalam pasangan banyak, runtuah di bawah, runtuah tabiang, runtuah di bawah, runtuah tabiang. Awak ko nyato mambadunsanak, labiah baraso lai urang asiang, labiah baraso lai urang asiang. Oi, nan masati bakanda dendang ni. Bia diansua mandendang. Antah pabilo ati ka sanang, rintang di arak paruntuangan. Oi, paruntuangan lah nan kaduai. Oi, nan masati kandak lalaku, ka Tanjuang Sani bakandaan, ka Tanjuang Sani lah bakandaan. Barakat lamo kami manunggu, musim pabilo bapatamuan, bapatamukan lah nan kaduai. Takana samaso zaman radio, mancaliak ai malam kini. Oh, malam kini lah bangalek, oi. Zaman radio hanyo suaro, kok lampu mati ka lai tampak juo, bayang-bayang lah bangalek ai. Atau di malam minggu kito ayak samalam suntuak anakan maksa barek nan sati Cikgu Malai. Malam minggu bisuak, yo, malam minggu bisuak tu pasti alun bisa lah tu doh, Mak. Masalahnyo ambo yo ado acara lo di Padang. Malam minggu ciek lai nyo atau hari Selasanyo, kalau awak nak capek. Tantu awak manunggu lo dulu informasi dari penendang-penendang awak ko, karano alun ado dihubungi lai doh. Jadi nan jaleh tu, bisuak pagi, dihubungi dek Mak Gawai, Ah, tu okenyo bisuak malam kito duduak baropok baliak. Di jam 20.00 tu kito parambuan baliak barancaknyo. Ah, baa dek Mak Sati tu. Tapi kok malam Minggu bisuak se tu persiapan kito di siko. Tu alun ado lai. Ah, tu ah. Ah, baa PLN ko ah. Lamo nah PLN iduik. Sanang juo mah suaro barasiah bana, iyo. Suaro tetap barasiah tu. Iyo, masalah muko kami baa ko ah. Dak barasiah lai. Kok nyo screenshot dek Bang Alek kini gawa deh. Ah, gawa kami gawa. Acara lah, Pak. Sato bagabuang Putra Salo di grup iko buliah. Da Putra Salo. Yo, sanang juo mah suaro barasiah. Mantap, Cikgu Malai, ya. Jadi, saba basipaik mananti Mak Sati samantaro yo, Mak Sati. Tantu kito parungguan dulu baa caronyo. Ah, sudah tu, kito persiapkan lo latar kito. Tu alun abih tu. Ndak ada. Ah, lai ndak ada dah. Alai, alai gawat lai. Ndak lamo. Ah, aku ana nampak dah. Itam mak sanak. Ah, tu nya. Terima kasih PLN. Ya. Mula ulah PLN. Banyak Bang Alek. 500 bintang. Bang Alek suka galak manih mu ai. Ha. Tu ah. Tibo bintang mati ndak iduik lampu. Tu Bang Alek urang kecek dari tadi. Itu se itunyo. Ni lampu tu mati dek bintang dak cukuik. Bara bintang ai? Ah, 875. Ah, itu. Sayuik lo tu. Sayuik dari 1000. Sayuik dari 1000. Ah, tolong dek dunsanak je bicaro. Tu. Karano bintang dak cukuik, tapaso bisuak malam kito duduakan bintang ko. Di Malek paralu kami informasikan untuk misi bisuak, misi pulsa 1000 bintang ya. Ata. Sip, Cikgu Malai nakan maksa barang sati ata. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, sungguah pun Mak Sati nan kito sapo untuak sipaik mananti, keseluruhan dunsanak nan hadir malam kini yo sipaik mananti samantaro. Kito cari dulu kato sapakaiknyo jo penenang nan akan kito hadirkan, baru bisuak malam kito informasikan baliak baa ajaknyo. Ah, baa caritonyo. Ah, itu ha. Terima kasih 100 bintang, Mak Freddy. Lamo tak mencogok karano mangaja trip. Ha, amak den ka naiak haji. Amin. Mintuo kama ko lah, mintuo yo lah. Lai sehat-sehat se mintuo, Mak? Bara bintang ai? 975. Bara sayuik ai? 25. 525. 975. Mulo den nai bimbang jo ragu, dalam iyo uda bapaliang. Den nai manangguang mularainyo, den nai manangguang dek uda, oi mularainyo. Kasiah uda den nai lah tau, ibaraik buruang danan jo rantiang, ka tampek inggok samantaro, ka tampek inggok nan kanduang lai samantaro. Ampek angkek parang jo lintau, parang jo anak rajo Cino, lakek ubek pantang talampau, oi lah babaliak panyakik lamo, oi lah babaliak nan kanduang panyakik lamo. Malam iyo Uda bapaliang, denai manangguang sansaronyo, denai manangguang ondeh Uda, oi sansaronyo. Sayang Uda denai lah tahu, ibaraik buruang nan jo rantiang, ka tampek hinggo samantaro, ka tampek hinggo, oi Uda, oi samantaro. Samaso daun sadang rimbun, ka tampek hinggo jo bataduah, abih bulan baganti tahun, buruang baransua tabang jauah, buruang baransua, oi Uda, oi tabang jauah. Kanalah elok nan dahulu, walaupun tampak nan ka diharok, buah labek badaun rindang, buah labek dakanduang badaun rindang. Kok nyampang lapuak rantiang kayu, kamalah buruang nan ka hinggo, mungkin ka karam sadang tabang, mungkin ka karam, oi dakanduang yo sadang tabang. Solok silayo cawan pinggan, bari batatah batang padi, arok dek rono tarang bulan, palito nyaloi bapadani, palito nyalo nan kanduang, oi bapadani. Arok dek rono cayo bulan, palito nyalo urang banyak, oh bapadani. Ka pulau kito ka pulau, ka pulau manjariang udang, nan bagurau bao bagurau, ati nan risau dunsanak, bolainyo ilang. Alai lagu. Iya, diagiah dulu baburu babi. Iya, buru babi tu. Ye. Bakandak ka buru babi, tanang-tananglah samalam ko. Tasabuik baburu babi, batanang-tanang samalam ko. Rupalah peda babi lah lari, samuik di karang sato manggilo. Rupalah peda babi lah lari, samuik di karang sato manggilo. Bakandak-kandakkan lagu, dalam magurau samalam ko, kanduang nyato rapak buru, antok pamen Pakai dagiang samuik urang. Mintaklah lagu nan takana, bagurau kito samalam ko. Mintaklah lagu nan takana, bagurau kito samalam ko. Indak bakaja, indak dapek basorak jadi juo. Indak bakaja, indak dapek basorak jadi juo. Kok baburu-buru lah udang, anak di rumah nan balupo, lupolah payah dek bakaja, nan ka dagiangnyo indak juo. Lupolah payah dek bakaja, nan ka dagiangnyo indak juo. Ka sabuik dah baburu babi, bakandak kanduang dah samalam ko. Oi, ka sabuik dah baburu babi, bakandak kanduang dah samalam ko. Panamuan dek kajaran jadi, di galakangnyo takicuah juo. Panamuan dek kajaran jadi, di galakangnyo takicuah juo. Sabuah tembang manis untuak Bang Alex, Nina Bobo. Ya, agiah taruih. Lagunyo. Cukuik duo pantun sajo. Nina Bobo, Nina Bobo, kalau tidak bobo digigit nyamuk. Nina Bobo, Nina Bobo, kalau tidak bobo digigit. Ndak salah cikgu doh, Bang Alex, ya. Atu Nina Bobo sana lamak mah, ado lo angkek ngah. Kan salah ngalak, eh. Kalau jo cikgu ko kandak buliah pintak balaku. Nina Bobo buliah jo nah. Jilbab putiah buliah jo. Bang Alex. Lagu Nina Bobo untuak Bang Alex, nah, yang ciak ai je. Lah. Akal tah. Ya, salam pulo baliak Mak Saf. Tarimo kasih, Mak Saf. Pulanglah udah, oh, pulanglah sayang, indak tatahan manangguang rindu. Oi, Marapi namonyo gunuang. Oi, iya. Tanjuang Balik lagu panutuik malai jadi. Pulanglah Bang Alex, oh, pulanglah sayang. Oi, kami nanti, oi, di Salimpek. Oh, Singgalang namonyo gunuang, nan malatuih mangko baraso. Bamulo kami ka tasingguang, kanduang mambari kato arok. Pulanglah Bang Alex, oh, pulanglah sayang, ndak sabar Oh, manangguang rindu. Alah, itu pemanasan. Malam minggu lanjutan, eh. Ya. Apa lai? Diagiah dulu. Oto mati pajak. Wih, Kak Sutan minta, eh. Oto mati pajak. Putra Piliang, Pekanbaru nyimak Nduang. Ndeh, iye, iye, iye. Yo, Cu. Ha. Selamat menyimak cucu Anduang nan di Pekanbaru. Lah bantuak Anduang bana kok. Sagadih-gadih kami. Iya. Ah, mati pajak. Amuah inyo galak, ati awak sanang, amuah mati pajak, lapuak oto di kandang. Bia nanyo berang, ambo jujai juo, tapi kanai tilang tapaso manyuruah sajo. Kalau mati pajak bek oto batanggai, kama-kama ilang awak nampak tiok hari. Denai ilang aka, kama ka denai kadukan, kini den manyasa, bia pajak den iduikkan. Kalau mati pajak sadonyo nan manggalakkan, kama-kama ilang nan tibo den tangguangkan. Amuah inyo galak, ati ambo sanang, lamo mati pajak, kalapuak oto di kandang. Bia nanyo berang, ambo jujai juo, tapi kanai tilang tapaso manyuruah sajo. Kalau mati pajak bek oto batanggai, kama-kama ilang awak nampak tiok hari. Denai ilang aka, kama ka denai kadukan, kini den manyasa, bia pajak den iduikkan. Amuah inyo galak, ati denai sanang, lamo mati pajak, kalapuak oto di kandang. Bia nanyo berang, ambo jujai juo, tapi kanai tilang tapaso manyuruah sajo. Ah, tu akan ndak buliah pintak balaku, diagiah permintaan Pak Madi dulu ka Tanjuang Balik. Tanjuang Balik balantai batu. Hah? Tidak itu. Mak, dua HP. Hah? Kau dak paket, kau dak paket. Lah iya, 2%. Tanjuang. Tanjuang Demak Pangkalan Kapeh, pino-pino Demak, oi dalam padi, oh lalai, oi dalam padi. Carilah manih dawai nanyo lapeh, takuik hino deh dah tagah jo kami, Tuan oi, tagah jo kami. Tanjuang Balik Demak Pangkalan Kapeh, pino-pino Demak dalam padi, Oh, lalai dalam padi. Ai cari dek kanduang dek ilik lapeh, takuik inun dek sabab dek kami, oh lalai sabab dek kami. Rumpuik saruik tema panjang lah bapandan di rimbo mah, oi maladuangkan kanduang, oi, oi maladuangkan. Sakik hiduik tema sanang lah baalah payah badan mah, oi manangguangkan kanduang, oi, oi manangguangkan. Putuihlah tali mah, yo alang-alang, putuih digesek mah, langan baju kanduang, oi, oi, langan baju. Kok malapeh kanduang balun sanang, mangganggam arek mah, oi balun tahu kanduang, oi, oi balun tahu. Oi, Pak Madin, dek mak onang bakanda, ka Tanjuang Balindeh dimintanyo, oh lalai lah dimintanyo. Oi, dek rintang, dek rintang agak-agak, dipotong kawan dek sakapalo, oh lalai lah sakapalo. Putuih badan tiang mah tali rabab, putuih dilendo mah langan baju kanduang, oi, oi, langan baju. Usah dicari dek ilik sabab, abih untuang kanduang, oi, carai dahulu, oh lalai carai dahulu. Ah, tu nyo, Tanjuang Balik. Ah, tingga lagu awak lai. Banyak. Banyak lai, ah. Bintang awak bara baru? Mati. Mantap juo suaro Aai mamalai, iyo. Bisuak ko Aai ka barlaga di Padang malam minggu bisuak. Insya Allah, mudah-mudahan. Di Tabiang, dunsanak kami nan barado di daerah Tabiang dan sekitarnya, silahkan marapat tu ka iklan nan ado di WA ambo. Dalam rangka memeriahkan 17-an di Koto Tangah Padang, ya, untuk malam minggu bisuak. Jadi, dunsanak, informasi untuk Baguro Samalam Suntuak bisuak malam kami hadirkan. Dunsanak jan kama-kama, tetap di channel Saluang Dendang Cimpago Talang bisuak malam jam 20.00 kito mangudara sambia manuntaskan Gurau Samalam Suntuak. Rumpuik saruik bacabang tigo. Ma lo rumpuik saruik bacabang. Rumpuik saruik tu luruih je nyo. Ka bacari encah. Nah, rumpuik saruik tu. Rumpuik saruik bacabang tigo, kok nak tahu jodoh aai, kabeklah ampu tangan, ampu kaki aai katiko lalok, cikgu. Ambuih puseknyo tanyoan ka inyo, sia pacarnyo, dikatoannyo mah tu cikgu. Ah. Mantap, bang, lagi tepuk tangan, cek. Sakali lai tepuk tangan untuk pantun Bang Alek nan segeh bana. Santiang. Iya. Rumpuik saruik, tigo lo pilih ni. Bajalin tu. Di Silimpek dah ado rumpuik saruik tu tigo cabangnyo dah. Nampak di cikgu luruih se sadonyo. Di ma ko lah, takok di Jawa dah yo. Babeda rumpuik saruik awak jo rumpuik saruik urang Jawa ni. Dia Piaman lamo leh, lah lamo dak naiak. Untuk Mak Predi. Oke lah, tibo. Yolah, yo. Kok jadi Mak Predi balimau ko mama, oi. Tinggakan sakin nan di rumah, sakin panjang nan 30, untuak parawik sangkak balam, sakin tajam panjang tangkainyo. Oi, babuek sakin jo rakitan, kok ilang bana den tak lupo. Oi, kok lamo Mak Predi di rantau. Tinggakan baju nan di rumah, nan kok angek, papui palua nan kok dingin, salimuik malam siang ari ka denai pakai, nak jan tagamang mamak tinggakan tuan ai. Ai. Buliah baraso mamak juo ne, Mak. Ai, ai. Oh, mama, oi. Ai. Buliah baraso mama juo. Ilayo. Ai, kayu gadang mati sabalah mamak kanduang. Taimpok kayu marapalam, jatuah maraok masuak padi, saroknyo patuik dilungguakkan, nan diungguak mangkok dibaka, kok lai masiah kito jua. Eh, pilih yuang. Dek mama, Freddy dangakan malah. Bukannyo nakan takuik karam, takuik balayia, indak jadi nyampang talonsong ka tapian, kapanan makanakan tompang. Sabab kan baa dek baitu, kapa dek panuah ujuang pangka, Mak Freddy ai. Ai. Takuik ndak jadi wak balayia, Mak. Ah, oh. Itu pituah di nan tuo elok diambiak, ka dipakai kana pituah sajak ketek, nak tantu bana bakeh salah, usah kito samo talalai, Mak. Kok sayang nakan ka disabuik, caliaklah nakan salamo ko, tiok kandak tiok dibari, tapi apo salah saketek alun tantu nakan nan salah, baa kok mamak dek macam iko amak den. Ai, ai. O mak kanduang, oi, urang banten, oi, ai. O mak Freddy Silaulah kampuang onde mak. Ai. Mulo tasabuik Bukik Canduang, sajak dijajah urang Bulando, urang tasabuik cadiak pandai sampai manjajah Jambu Aia bateh ka bawah, ampek angkek sampai ka mudiak, Pasa Ateh nan balingka, tanah rang Kurai, Mak. Bamulo baruak ka Tamanuang, dek manampak karambia mudo ati baruak, tak sanang lai rakuangan bak raso ka baraia nan dicubo. Cubo mamanjek arok awi, kok lai ka lapeh kiro karambia mak digiriak tupai alai. Ai, ai. Olah malang, oi. Hai. Kiro karambia digiriak tupai.